Lekgotla la Boditšhabatšhaba la Botsogo World Health Organization le segetse fa thoko kgwedi ya Motsheganong e le 31 e mo go lone go tshwarwang segopotso sa letsatsi la mafatshefatshe la go itima motsoko World No Tobacco Day e le tsela nngwe ya go ruta setšhaba ka bodiphatsa jwa motsoko le gone go rotloetsa setšhaba go emisa tiriso ya motsoko. Monongwaga letsatsi le ne le tshwaretswe kwa toropong ya Lobatse ka fa tlase ga sethogo se se reng re tlhoka dijo e seng motsoko kgotsa we need food not tobacco ka puo ya Sekgowa. Ta re simolole thulaganyo ka go utwa ka botalo ka letsatsi le la mafatshefatshe la go itima motsoko. Letsatsi le la mafatshefatshe la go itima motsoko le tlhomilwe ka ngwaga wa 1987 mme mo Botswana re simolotse go le lemoga ka ngwaga wa 1988. Letsatsi le ke ka lone re le dirisang go phasalatsa melaetsa ya go lemosa Batswana ka borai jwa tiriso ya motsoko. Mme ebile gape ke letsatsi le re le dirisang go rotloetsa botlhe ba ba dirisang motsoko e pehela gore ka letsatsi le ba itime motsoko. Re ne re lemoga letsatsi le re phuthaganetse ko Lobatse re ile go rotloetsa banni ba Lobatse le dikgaolo tse di mabapi ka tiriso ya ka borai jwa tiriso ya motsoko. Re ra dira mo ba go bitsang ba re di-activation kgotsa di-road show ko Good Hope, ko Molapo wa Bojang le ko Mathethe gore batho ba ba gaufi le Lobatse le bone ba itseele molaetsa ka ditsebe tsa bone. Monongwaga letsatsi le le itebagantse le setlhogo se se reng we need food not tobacco. Ke gore ka Setswana re tlhoka dijo e seng motsoko. Re tswelela le thulaganyo ka go utwa ka botalo ka sethogo sa monongwaga le gone gore ka goreng re itebagantse le sethogo se. Lebaka legolo la letsatsi le kana setlhogo sa ngwaga ke gore lema dijo e seng motsoko. Ka gore tota re batla gore mongwe le mongwe setšhaba sotlhe bogoromente botlhe le hatse ka kakaretso ba remelle mo dijong ka gore ke tsone tse di botlhokwa tse di na le dikotla tse di na le se e leng gore se tlhokwa ke mmele wa rona go na le motsoko e leng gore one o leswagatsa mmele wa rona. Yaanong ke sone se tota setlhogo sa ngwaga o se itebagantse le gore a re leme dijo re se ka ra lema motsoko. Setlhogo se tota maikaelelo a sone ke gore se rotloetse mongwe le mongwe, se rotloetse balemi, se rotloetse bogoromente botlhe ka kakaretso gore dijo di botlhokwa go gaisa motsoko. Botlhokwa jwa dijo ke eng? Botlhokwa jwa dijo ke gore di aga mebele ya rona, di sireletsa mebele ya rona, di re ha dikotla tse e leng gore mebele tota ya di tlhoka gore re kgone re akanye sentle re dire ditiro tsotlhe tse re ka di dira mo botshelong ya be le dijo ka gore di tsentse dikotla mo mebeleng ya rona. Mme ha e le motsokone o leswagatsa mebele ya rona, o leswagatsa tikologo ya rona, wa matsotlhe kana wa bola tota ga gona sepe se sentle sa motsoko se e leng goreng wa sitsisa mo go rona. Ke sone se e leng gore tota re eletsa goreng re tswe mo go one re leme dijo. Maikaelelo a sethogo sa monongwaga sa letsatsi la mafatshefatshe la go itima motsoko ke go lemotsha setšhaba ka bodiphatsa jwa temo ya motsoko e botisang mo tikologong ya rona ga mmogo le botsogo jwa rona. Mme gone mo lefatsheng la rona re itemogela seemo se se ntseng jang sa tiriso ya motsoko. Mo lefatsheng la rona re lemogile gore tiriso ya motsoko e teng ebile e ntsi hela thata. Re ne ra dira dipatlisiso ka ngwaga wa 2017, dipatlisiso tse di bidiwang Global Adult Tobacco Survey tse di neng tsa re bontsha gore 17.6% ya bagolo ba dirisa motsoko. Mme mo go bone bao 83.1% ba na le keletso e ntsi thata ya go tlogela motsoko mo go re bontshang gore ha re dira go le gontsi go thusa batho go tlogela motsoko bontsi ba batho ba ka tlogela motsoko. Ha re ntse re le gone go re santse go lemoga gore
tiriso ya motsoko e dirisa madi a mantsi thata. Mo patlisisong yone e ne re dira ka ngwaga wa 2017 re ne ra lemoga gore motho a le mongwe hela o dirisa 789 pula 10 tab mo kgweding mo go rekeng motsoko hela, mo go rang gore madi a ke madi a ka bong a dira dilo tse dingwe tse di nang le boleng mo botsogong kgotsa mo dithutong kgotsa mo botshelong ja motho. Ka dipatlisiso tse re lemogile gore seemo se ke seemo se se tshwenyang hela thata ka gore dipalo tse ke dipalo tsa batho ba ba hellang ba na le malwetse a ba tsang mo tirisong ya motsoko. Malwetse a tshwanang le malwetse a dipelo, malwetse a makgwago, malwetse a go hema, malwetse a dikankere hela jalo. Kwa tshimologong ya thulaganyo re tlhalositse gore molaetsa wa monongwaga wa segopotso sa letsatsi la mafatshefatshe la go itima motsoko ke go gakolola setšhaba ka bodiphatsa jwa go lema motsoko. Ta rutwa gore temo ya motsoko e ka baya balemi le ba malapa a bone mo diphatseng dife. Motsoko o na le diphatsa tse dintsi mo mmeleng wa motho, mme jaanong ga re bua ka balemi ba ba tshwarang one motsoko jaaka o lemiwa mo ga e le gore ke dipolasi, go reela gore hela jaaka re itse mo temong gore hela ga o lema o dirisa metswako kana di-chemicals tse di bolayang diji le tse di hang mmu dikotla gore se re se lemang se kgone go tswa sentle. Go raya gore ba ba tshwarang di-chemicals kana metswako yone ba ka amega mo botsogong jwa bone ka ditsela tse di harologaneng jaaka go helela ba lwala malwetse a khupelo kana malwetse a bolwetse jwa makgwafo ka ntata ya gore ba tshwara yone metswako e dirisiwang ga re lema motsoko. So se sengwe gape se e leng gore re itemogela se le diphatsa ke gore one motsoko ga re o lema go simologa pele e nna motsoko e leng goreng wa boise o nne mo seemong sa gore e ka nna tage, go raya gore yo o lemang o helela a o tsenya mo seemong sa gore o tsene mo tirisong ya gore e nne tagi, o bo o tsena mo di-machining tse di harologaneng, mme mo nakong ya ga o tsena mo di-machining jalo go a bo go na le phefo kana mesi e tswang mo tirisong ya gore motsoko wa rona wa tlhotlhiwa, mo go reelang gore go tsenya bone ba ba o lemang kana badiri ba ba berekelang gone go mo diphatseng tsa gore gape ba kaiwa ke yone phefo eo. Gape mo gongwe e ka nna gore motsoko o ka ba ama mo letlalong ka gore ga jaaka ba o tshwara go raya gore letlalo la bone le helela le tlwaela gore go nna le jone bokgakga jone jo bo tswang mo metswakong eo, go bo go ka ba tsenya mo seemong sa gore ba nne le bolwetse jwa letlalo mo e leng gore ko bohelelong go ka ke skin cancer. Pele ga thulaganyo ya go ikhutsa re utule ka fa temo ya motsoko e ka babalelang balemi ka teng. Ta re tswelele le thulaganyo re utwa gore mme gone temo ya motsoko e ka ama jang tikologo. Motsoko wa ama tikologo jaana sa ntlha hela ga o goga motsoko go na le phego e tla beng e tswa mosio ya ka o tswa yalo wa go kgotlhela yone phego e re e tlhokang e leng gore tshwanetse go e hema re le batho e ka re tlisetsang botshelo e bidiwang go te oxygen. Sa bobedi ya ka re go tlebe re goga motsoko yana go na le ditompinyana tse di salantsi ga o goga motsoko o ka lemoga gore ga o heleletse motsoko otlhe kana sikarete e yotlhe go na le setompinyana se se tlebeng se salla hela ka o sena go goga se latlhelwa hatshe se losagatsa lehatshe la rona se lehatshagatsa mahelo a rona ka gore ebile bagogi ba motsoko gantsi ba gogela gongwe le gongwe hela ba sa ile tlhoko goreng tota go loga ke ga go ntseng jang yaanong ga go ntse yalo go tlebe go losogaditse tsone tsebe go raya goreng go tlhoka gore goromenta hire batho ba sele matlakala go tlebe go raya madi a mantsi go be go senyalwa le letlolo la rona la madi. Se sengwe gape ke goreng one motsoko ya ka o tla bo go ga jana wa te o lengwa jana o tlhoka goreng go be go na le lehatshe le le tona ka gore ke so se se tlhoka le sekidi se se tona sa lehatshe yaanong ga go ntse jalo go raya gore motsoko ya ka o tlhoka sekidi se se tona sa lehatshe yana o tshwana ke gore o kgaole ditlhare o kgaole bojang go leka goreng o tlo o leme motsoko o tla go tlisetsang profite e rileng mme ka go ira jalo go raya goreng wa bo o kgotha lehatshe yana ga o le kgothile
go a go ama temo ya rona ya dijo ka gore go tlebe go tlhoka goreng dijo di tlhoke mmu le tsone gore di tle di lengwe. mme gone motsoko o ka tisa bodiphatsa bofe mo botsogong jwa rona? Motsoko ke nngwe ya dilo tse di ka ba motho mo seemong sa gore a tsenwe ke malwetse a sa tshelwaneng a bidiwang gote non-communicable diseases. Motsoko o ama dikarolo tsa mmele tse di harologaneng jaaka re itse gore kana motsoko ke tagi o na le nicotine jone bokgakga jo bo mo motsokong jo go raya gore jaaka motho a goga motsoko wa ba tsenya mosi o sa tshwannwang ke gore mmele o ka o amogela, mme mosi o ebile o goga ka tsela e leng gore o laolwa ke ene yo o gogang. Go raela gore ga o ntse o goga one mosi o ga o tsena mo mmeleng wa ama ditshika kana jone bokgakga jo bo tswa mo motsokong bo agega mo ditshikeng tsa motho, go bo go ka dira gore motho a nne le bolwetse jwa pelo kana BP ya motho ye go godimo re go bitsang re ke high blood pressure, kana go bo go ka dira gore motho a nne le malwetse a pelo mo go bidiwang gote ke heart diseases. Ha motho a goga motsoko kana wa ba tsenya mosi o sa tshwanelang gore mmele o ka bo o hema mo mmeleng, go bo go hela go mo tsenya mo diphatseng jwa gore o ka nna le bolwetse jwa khupelo kgotsa mo tsamaong ya nako ha ntse bokgakga jo jwa motsoko bo nna mo ditshikeng go ka hela go dira gore motho a nne le bolwetse jwa stroke kgotsa motho o ka hela nna le bolwetse jwa makgwafo. Motsoko gape ha o dirisa lebaka le le telele kana o goga lobaka le le telele o kgona go helela o dira bolwetse jwa skin cancer ka gore ha re tshwara motsoko ka mabogo motsoko o helela o bolaya ditshika tsa letlalo. Ke sone se gantsi batho ba ba goga motsoko o itlhela mabogo a bona le mantsho. Gape hela motsoko ha o dirisa o dira dintho di-abscess le melomo ya kgoboga ka tsela e leng gore go helela go ba motho mo seemong sa gore a nne le bolwetse jwa skin cancer. Tiriso ya motsoko e borai fela thata mo botsogong jwa motho jaaka go tlhalositswe fa e le nngwe ya mabaka a eteletseng pele mo go rotloetseng malwetse a a sa tshelwaneng. Ba ba setseng ba amilwe ke tiriso ya motsoko mme ba na le kgathego ya go tlogela ba ka dira jang? Go leka go emisa tiriso ya motsoko tota go tswa mo mothong ka boene o simolola ka wena wa le motho. Sa ntlha hela ipotse gore tota lebaka la gore be ke goga motsoko ke eng. A wena motsoko mme o ntsholegela molemo o dirile eng se se molemo mo go nna. Ha o sena go bona dilo tse wa go bona o hella bona gore tota go tlhelele motsoko ga gona sepe se leng gore wa se dira. O bo bona gore go botoka gore tota ke tlogele motsoko. O ka o tlogela jang ka se se mo tlhogo go se dira, mme go tlhoka gore o ikite sehuba. Sa ntlha hela hokotsa tsone ditsala tse e leng goreng di go dira goreng o goge motsoko. Ke dumela gore go ngono a gogelwa ke mongwe wa bona a ira sengwe kana le bua ka one a bo bona goreng ke ka goga motsoko ka simolola le nna, mme ha o bone gore ga go solegele mosola tlogela ditsala tseo o batle tse e leng gore di ka bua sengwe se sengwe se e seng motsoko. Hokotsa tse e leng gore o bona e le goreng ke se e leng gore se go tlisetsa stress ka gore bontsi ya batho ba bangwe ba tle ba re ke goga motsoko ka goreng maikutlo a kwa tlase kana ke na le stress. Le ka go bona gore o ka hokotsa jang tse e leng gore tlisa stress ha go palang teng bogolo bona ba bogakolodi yaka bo mma boipelego yaka ba ba gakollang ka go sedila maikutlo ba ka thusa mo go tse dintseng jalo. Se sengwe gape one motsoko hela ga go motlhogo o na le mo go teng go crave kana go yeletsa thata ga go motlhogo gore o ka o tlogela go ntse yalo. Ha o na le go utlwa gore o yeletsa goreng o goge motsoko le ka go batla sengwe se e leng gore se ka go khipa busy sa go ntsha mo go yeletseng mo le kana mo keletsong ele ya motsoko. Sekai o ka tsaya kopi ya metsi wa enwa go leka go intsha mo go akanyeng mo le ka motsoko kana wa tsaya sengwe hela wa kwala wa itirela sengwe se e leng gore o ka leka go intsha thata go akanyeng ka motsoko mo e leng goreng go ne go ka go ira goreng o helle o tsaya sikarete nngwe. And dilo tse dintseng jalo di a go thusa goreng o helle go tlhelele o dule mo go goge motsoko. Jaaka ke tlhalosega se se motlhogo ebile ga se o ka se dirang ka letsatsi ka bonya ha o ntse o dira jaana wa go hella o go rogile teng. Re le ba botsogo mma re na le bogakolodi bo re bo dirang. Re tle be re go gakolla ha e le gore motho e leng gore lo yena o iteile satla re na le dipampitshana tse e leng gore re tle be re go bontsha gore motsoko o go
wa magole kae mo mmeleng re go bontsha tsone dipampitshana tseo le wena re go ha wa go ipalela kwa lapeng go tsweng ho re tlebe re go rotloetsa goreng o ka batla setlhopha sengwe mo motseng wa gago se leng gore se bua ka go tlhoka go goga motsoko kana phokotso ya motsoko kana go tlogela motsoko ka gore ha ntse le buisanana le mo setlhopheng o mongwe a re nne ka kgona go dira jaana o mongwe a re nne ka kgona ka tsela ntseng jang le wena o ka itseela maele ao o bo gore a gore wa dirisa go bo go thusa goreng o helle o dule mo motsokong se sengwe la ke gone go go ha bogakolodi goreng tswa mo ditsaleng tse leng gore tsone nako tsotlhe di bua ka motsoko kana ebile ga se kganya goreng motsoko ke go goga hela go hela go tsentse le mo diphatseng tse dintsi ka gore ha o sena one madi a go goga a teng a go reka go hela o tsedi mo go tse dingwe tse di tshwana le go batla madi ka ditsela tse dingwe tse di tshwana le bo bogodu tse leng gore di a go hela di go tsentse le mo eseng gone a re le ka go ha dikgakololo tse gore motho a leke tota goreng a bone bo diphatsa jwa motsoko ka kakaretso jaaka a tla ba a tshwanela ke gore a o tlogele mme motho o ka batla go itse gore fa o ntse o dirisa motsoko a bo o tlogela go ka tisa bomosola bofe mo botsogong jwa gago ko ntlheng hela ha o simolola go tlogela motsoko mo go bidiwang gote blood pressure go boela mo mannong jaaka re itse gore motsoko o tsholetsa blood pressure ya motho mme ebile hela ha o tlogela motsoko hela mo letsatsing la ntlha blood pressure e tla bo ya ko mannong mme gape go tlogela motsoko go dira gore kgonagalo ya gore o tsenwe ke malwetse a tshwanang le malwetse a dikankere le malwetse a dipelo e kwa tlase hela thata re sa tswa go utlwa gore mme le fa motsoko o le diphatsa mo botsogong jwa rona go na le se se ka dirwang go thibela tiriso ya motsoko le ba ba setseng ba amegile go na le kwa ba ka bonang thuso teng ka jaanong re utlwe gore setšhaba sone se ka tsaya boikarabelo bofe fa go tla mo kganyeng ya tiriso ya motsoko jaaka letsatsi le ne le supile letsatsi le leng goreng ke World No Tobacco Day le nna ke ile ka taketa go ithuta molaetsa o motona thata mo e leng goreng ha o ka lebelela ne ntse re sa itse bo diphatsa jo bo kalo jwa motsoko mme mo bogompienong ke itemogetse goreng go mo motsoko go na le ka ha e leng goreng o ka mpola ka teng ka bonya ke sa lemoge e re ha ke tlang go thanya teng a bo ke setse yanong botshelo jwa me e se nno ke tla bong ke bolaola bo setse bolaolwa ke malwetse a bakilweng ke one kgogo yeo ya motsoko malwetse a tshwanang le bokankere yana nka ra setšhaba ke re a re ikiteng ka thupana go latlha motsoko tota hela sa boammaaruri it's a choice goreng a wena ne o itemogetse sengwe ka motsoko a o setse sengwe ka motsoko a bona nka se tle go wena ka gore a ke re emisa motsoko go itse go tswe mo go wena go simologa mo go wena gore go tle go tsena mo go nna ke se nka rotloetsang batswana hela ke reng tota hela a re emise motsoko a re no tobacco mo Botswana go tlhelele tiriso ya motsoko e diphatsa hela thata re go supile ha ile gore bo diphatsa ja motsoko gore ba infecta almost diphatsa dingwe le dingwe mo mmeleng re bua ka one makgwago re bua ka lone legano re bua le lone ka lone letalo tšhabang ka se gakolla hela gore a re hokotseng go goga motsoko re o hokotse ha ile gore gongwe o setse o twetse go goga le ka gore o hokotse ka bonya gore o helle o togetse go na le mekgatho e ikemetseng ka nosi e le yone e tsentseng letsogo mo go gaseng melaetsa ka bodiphatsa jwa tiriso ya motsoko ta re utlwe sabe sa mekgatho e ke tswa go mokgatlong o bidiwa BAPR Botswana Association for Psychosocial Rehabilitation. Last year we got funded by the Ministry of Health go implementa yone tobacco control interventions. So project ya rona itebagantse thata le bana ba dikolo ba e leng gore re leka go kwa bojotlhe gore ba ska ba simolola go dirisa motsoko re re yalo re ba seng ba simolotse re ba kopa gore ba emise. We also work with implementing partners tse leng gore ngwana ha ile gore seemo sa gagwe se tlhoka bongaka jo bo rileng re mo referela go go bona e bua jalo ka ba sebrana psychiatric ba rena le bone mo lobatsi
So kopo ya me ke yone gore a re emiseng go dirisa motsoko. Mo bogompiekong ga re tsamaya mo dikolong re itemogetse gore banana ba simolola ka one motsoko and then ba golela mo di-drugseng tse dingwe tse di harmful. So it's a gateway drug to other harmful and substances. So ga rona ke gore a re lekeng what is called nipping the bud. Re nipe kganye ya motsoko isi e jwelele yalo go tse dingwe le go tsaya matshelo a mantsi. Mokgatlo wa rena le seabe mma it's an NGO e leng gore e molobatse mme molobatse jaana tota go thaegeng ga yone e le ka thata gore itebaganye le di-adolescent re lebile gone gore di-social ills di tsamaya go le kahi di ama bomang mme hela re ganela thata ko this young group re lebile dikgang tse e leng gore ke bo tiriso ya motsoko le ditagi tse dingwe tse di teng alcohol and substance abuse. Tiriso ya motsoko kana ga go diphatsa hela mo go wena modirisi wa motsoko mme ebile ba itseanape ba ete ba rialo ba re ebile gongwe yo o gogang ene o botoka ka o goga o na le leterasenyana o ta o filterilwe ka nngwe tsela jaanong nna yo e leng gore ke bapile le ene ke o tsaya direct o ntse yaka o ntse mo go rayang gore go mo ga go tisi diphatsa hela mo go wena o e leng gore ke modirisi wa one o tisa diphatsa le mo go ba e leng gore o bapile nabo bana kwa lapeng go pegela ko go gogelang teng le one tikologo dithari di a amega. Lephata la botsogo lone le dira eng fa go ta mo go laoleng tiriso ya motsoko ga mmogo le gone go ruta setšhaba ka bodiphatsa jwa motsoko? Re le lephata la botsogo re ne ra tla ka molao o hitisitsweng ka ngwaga wa 2021. Molao o bidiwa gote Tobacco Control Act mme mo molaong go na le ditsitlana tse dintsi tse di sireletsang mmereki gore a ska amiwa ke batho ba ba gogang motsoko ha ena a sa goge le ha ena a goga. Ditsitlana tse dingwe ke tse di sireletsang monana motho wa dingwaga tse di ko tlase ga 21 gore a se ka goga motsoko ebile a se ka a nna mo tikologong e go gogiwa motsoko. Ditsitlana tse dingwe ke tse di sireletsang mongwe le mongwe hela mo tikologong nngwe le nngwe hela. Go na le tsitlana e buang gore ga go gogele mo mahelong a go kgobokanelang batho mo go one mo go rayang gore ha o le ko mebolong o le ko renkeng o le ko spatela o le ko dishopong kgotsa kae hela ko batho ba kgobokanelang teng go tla bo go sa letlelesege go gogelwa ko teng. Lephata la botsogo le tlile ka the Tobacco Levy Fund e leng gore mo ngwageng o hitileng o le ne la thusa makalana a ikemetseng ka nosi a le 11 gore a thuse lephata la botsogo go tsamaya ba phasalatsa melaetsa ka bodiphatsa ja tiriso ya motsoko le go thusa Batswana go tlogela motsoko. Lephata la botsogo le tsetse go godimo letsatsi la World No Tobacco Day le dira ka lone le dirisa go dira the biggest campaign e le ka e dirisang go ha Motswana melaetsa ya bodiphatsa tsa tiriso ya motsoko mme ebile ka lone letsatsi le ra tsamaya mo di-wirelesseng le mo di-televisioneng le ka dinao re tsamaya re ntse re bolelela batho ka bodiphatsa ja tiriso ya motsoko re ba rotloetsa go tlogela motsoko. Lephata la botsogo le phasalatsa melaetsa gape ka di-postara tse di nang le melaetsa le ditshwantsho tse di buang ka bodiphatsa ja tiriso ya motsoko. Di-postara tse re a di phasalatsa lefatshe la Botswana ka bophara mme ebile gape re ba le di melaetsa le ditshwantsho mo di-billboarding mo lefatsheng ka bophara gore re ha batho ba ntse ba tsere mesepele ba ya magaeng kana ba tswa kae hela ba ntse ba bone melaetsa ya bodiphatsa ja tiriso ya motsoko. Nka gakolola Motswana hela gore ha ba batla bana le keletso ya go tlogela tiriso ya motsoko ba ka itshwaraganya le lephata la botsogo kgotsa ba itshwaraganya le maphata a ikemetseng ka nosi a tshwanang le bo Bosasnet ba e leng gore ba thusa Batswana go tlogela motsoko. Batswana ba tshwanetse gore ba itse gore tiriso ya motsoko e borai hela thata e seng mo go yo dirisa motsoko hela
le mo go yo bapileng le ene yo a gogang a bapile le ene gore le ene o tla ba tshwana hela le ene ka le ene o hella go ga mosi wa go gogang mme jaaka ke tlhalositse tiriso ya motsoko e tlisa malwetse a borai hela thata a tshwanang le malwetse a dikankere jaaka re bona dikankere di palameletse go godimo malatsing ano malwetse a dipelo le malwetse a go hema hela jalo.